Ok, ahora vamos a reemplazar esta bomba que no está funcionando por esa nueva. Siempre antes de reemplazarla comparemos las bombas. Se mira todo similar. Y para esta es una Murano 2006. La bomba se encuentra aquí atrás del sillón del chofer, en el sillón del pasajero. Y aquí es donde va la bomba. Solo lleva estos cuatro tornillos que sujetan al plate y este plate de seguridad. Esta el que sujeta la bomba. Ahora la vamos a poner. Y en estas bombas muchos a veces recomiendan cambiar el medidor de gasolina. En esta función lleva dos. Este va conectado a otro medidor que va en el otro lado, en otro sillón, pero como en este carro estaban funcionando perfectamente, no lo voy a remover. Muchos dicen cuando cambia la bomba siempre cambia los dos, pero el costo es más mayor solo cambiar la bomba a cambiar el otro medidor. Por eso en este caso el cliente no lo quiere hacer y solo vamos a cambiar lo que es la bomba, que es esta que no está funcionando. Porque si ustedes ven, esta lleva dos medidores. Lleva el medidor aquí. Este es el normal que usan la mayoría de vehículos, pero en este caso la Murano siempre lleva dos. Ahora vamos a poner la nueva. Vamos a colocar la nueva aquí y vamos a poner todo para atrás y esperemos que nos quede bien. Ya conectamos el medidor de gasolina que está en el lado posterior del pasajero. Ya lo conectamos. Esta es nuestra señal. Esta es la que nos va a enviar la señal. Este cablecito café, este cablecito de morado con negro son los que nos envían la señal. Y ahora solo falta que conectar nuestras dos mangueras principales de retorno y la de alimentación y nuestra corriente. Bueno, ya lo pusimos, nuestra bomba. ¿Se acuerdan que como le golpeamos para el lado contrario para que afloje? Ahorita le tenemos que golpear en esta dirección. Yo usé esta clase de barra, como tiene curva me facilitaba. La golpeaba aquí, iba aflojando para quitarla. Y ahora para ponerla a lo contrario, la ponía aquí en estas hendiduras, golpeaba y así es como entra. Pero tiene que hacerle presión uno para acá, si no tiene la llave adecuada, presión y le da vuelta por este lado. Ahora colocamos nuestras mangueras. De aquí nos hace falta el cuento de seguridad que sujeta esta manguera. Vamos a quitársela de la vieja. Prácticamente esa bomba no la trae, que es esto, este clip verde. Bueno, era verde, no sé. Solo tenemos que abrirlo y ahí salió. Tenemos que reemplazarlo a la bomba nueva y reutilizarlo porque no lo trae la bomba nueva. Igual, solo lo colocamos así y él así queda. Tiene que asegurarse que quede así flexible. Ahora solo colocamos en nuestra manguera, le haga clip ahí, aseguren que no se zafe. Ahí quedó. Y esta otra, como es de presión, esta se presiona aquí arriba para que entre fácil. Y ahí escucharon el clip, ahí está. Y ahora solo colocamos el conector. Va a ser un poquito incómodo porque está sujeto a la tapadera, pero ahí quedó. Ahora solo faltaría de probarlo, arrancar antes de asegurar la tapa y a ver si enciende. Ok amigos, ahora es el tiempo de la verdad. Colocamos esto y lo dejamos ahí, solo así en posición. No lo aseguramos porque vamos a ir a probar si todo los quedó bien. En este carro se oye un particular pequeño ruido, no sé si lo logran escuchar. Ahí está activando la bomba. Voy a poner aquí a ver si lo logran escuchar de nuevo.
no sé si lo escucharon, es ese que le hace un como vibración. Ahí está activando y vamos a ver si nos quedó bien. Ahí encendió, amigos. O sea, sí era 100% el problema la bomba de lo que habíamos hecho la prueba anteriormente. Apagamos, volvemos a encender. Sí, ahí está, como pueden ver, está encendido. Sí era el problema de la bomba. Ahora solo nos falta que colocar estos 4 tornillos. Esta flechita siempre va para adelante, yo lo estaba colocando mal. Solo asegúrense que este cable no les estorbe. Y ahí está. Ahora con un destornillador Phillips le damos vuelta a estos tornillos en esta dirección y ahí queda. Espero que les sirva de algo y les espero ayude a más de alguien este pequeño tip. Y recuerden, siempre estas bombas hacen como una pequeña vibración y cuando le damos switch y que después arrancamos, y ese sonido no lo hace, es señal que esta bomba está mala. Pero ahorita ya tenemos encendido el vehículo, está todo bien y vamos a poner todo para atrás y a poner de nuevo el sillón con sus 2 tornillos respectivos que llevan aquí a los lados. Bueno, ahí pusimos nuestros 2 tornillos para atrás, que eran estos 2 de aquí y este. El sillón ya está, solo colocamos estos últimos plásticos y eso es todo. El carro quedó al 100.